Urang kawin disambati. Han, salah lah urang kawin? Oh, salah lah urang kawin? Nah, nang salah tu beuntung ai manjablay, salingkuh, ipar adalah maut. Nah, tu salah ngintu. Ha, amun urang kawin, bapa bagaduhi urang kawin? Jangan, jangan, muntung dibiasakan bejaga, jariji dibiasakan bejaga, jangan sampai sembarangan mengetik. Mencuntan bawang urang di pasar, licel. Urang di pasar manimbangakan bawang sakilo hudah, sakalinya manimbai pulang. Nang tukang juali kada malihat, nah ja manimbai lima biji, manambahi. Maling kada? Maling, walau lima biji maling, cil ai. Sudah urang manimbangkan tu, jangan ditatambahi lagi. Ini wahini nih camuh banar. Nang kakanakan gila-gilanya game online. Pokoknya bila kakanakan nih gila game online. Kada ML, kada FF. Tuh kakanakan tuh mun gawian. Gila dengan game online, anak-anak kita sekarang. Makanya Bapak Ibu, kalau bisa kita batasi anak kita main HP. 1 jam cukup, ambil HP-nya. Biar inya nangis. Robah gaya hidup inya tuh dirobah, jangan ketergantungan dengan HP. Me-game online kakanakan wahini. Yang agak-agak dewasa sedikit, lagi gila-gilanya judi online. Nih, kada nang rakyat jelata haja am. Termasuk artinya nang bapangkat gin terlibat jua lawan judi online. Kalau sudah pejabatnya umpatan judi online, apa nang diharap dari rakyat? Pejabatnya haja main judi, rakyatnya pulang maka am. Nyaman banar rakyat maniwas, aku tahu aja pada kapala anu, kapala anu tu gin main judi jua jar. Ayo pian. Han, nang diwasa-diwasa terlibat judi online. Nah pina tutuha, tutuhaan terlibat pinjaman online. Camuh banar. Pinjaman online. Aduh hai. Katuju banar behutang. Hidup tu mun kawa jangan behutang. Sakit kapala mikirkan. Ad-dain hammul lail wa dhullun nahar. Hutang itu duka cita di waktu malam, kehinaan di waktu siang. Tuh hutang tuh, maulah pikiran kada tenang. Hanyar maandak kapala di bantal, sudah tabayang tanggal. Tanggal berapa leh isuk ja? Kada tenang. Orang pacang datang managih hutang. Iya, mun ada gasannya nang dibayarkan, mun kadada pang, minik. Makanya mun kawa jangan behutang. Tuh bayangakan, nang katuju manyambati urang di medsos. Kamana minta ampun, uh? Ha, nang katuju manyambati urang, katuju maurusi urang, kamana minta ampun, kamana minta rela. Iya, lamunnya lagi hidup banyak bisi amalan, pas kena di akhirat mungkin banyak nang ditapal-tapal gara-gara manyambati urang. Oh, membawa amal sing banyakan, jadi muflis, bangkrut. Bangkrut nih urang. Amalan sing banyakan rugi karena diunjuk lawan orang nang disambati. Apalagi mun kada baamalan, sudah kada panyumbahyang, kada pamuasa, manyambati urang katuju, hutang kada bisa bayar, langkap. Maka gawian maksiat apa nang handak diandalkan di hadapan Allah? Kita renungkan sama-sama itu. Kita ni memang ahli maksiat, ayo tobat, ayo tobat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarana bit-taubati wal istighfar wa nahana 'an ittiba'in nafsi wal israr. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul ghaffar. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mukhtar. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار ومفتاح باب اليسار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib, para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para asatidz, yang terhormat para pejabat pemerintah, serta yang kita hormati sahibul hajat yang menjadi wasilah berkumpulnya kita di masjid yang mulia ini, serta yang sangat ulun banggakan pian-pian sabarataan hadirin hadirat sekalian, yang mudah-mudahan semuanya yang hadir dan yang menyaksikan live streaming pada malam hari ini semuanya mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah. Perkumpulan ini menjadi penyebab Allah menghapuskan dosa-dosa kita. Perkumpulan ini menjadi penyebab Allah mempercepat terkabulnya hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah, dengan berkat Rasulillah, malam hari ini kita dikumpulkan di tempat yang mulia, di masjid yang sangat mulia, dan insya Allah perkumpulan ini akan membuat kita menjadi mulia. Semoga Allah memberikan kemuliaan kepada kita sabarataan dari dunia ini sampai ke akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Sebelumnya ulun minta ridho, minta halal lawan pian-pian sabarataan. Kada sepantasnya ulun duduk di atas kursi. Mestinya kalau handak terlihat oleh jamaah ya harus berdiri. Tapi nang maminta bakursi ulun jua. Dikarenakan tadi sore baru selesai infus, masih sempoyongan. Makanya tadi handak kada basalaman, patia urang manyurung tangan. Jadi ulun minta rela ai, nang kada tapi kawa basalaman nih, masih sempoyongan, Bu. Darah ulun 90 tadi sore. Ulun kalau darah tuh sudah 90, mata ulun bekunang-kunang. Kalau 80, ulun kada kawa bangun lagi. Jadi bawaannya mual, muntah, karena darah rendah. Jadi ulun minta rela, ini alasan kenapa ulun duduk di atas kursi. Semoga buhan pian bisa memakluminya. Doakan ulun mudahan lakas sehat. Nah, Bapak Ibu hadirin yang ulun muliakan. Dikatakan al-insanu mahallul khata'i wan nisyan. Manusia itu tempatnya salah dan lupa. Kadada manusia nang kada suah bagawi salah, kecuali para nabi dan rasul. Itu nang maksum. Selain para nabi dan rasul, semuanya bisa terjatuh ke dalam kesalahan. Sekalipun orang wali. Orang wali itu kan mahfuz, mereka dijaga. Tapi apakah orang wali suatu saat bisa terjatuh dalam kesalahan? Bisa. Al-Imam Abu Yazid Al-Bastami pernah ditakuni orang, "Wahai Imam, ayaznil wali? Apakah seorang wali itu bisa terjatuh dalam zina?" Jawaban sidin, "Naam." Artinya apa? Kadada nang lepas daripada kesalahan kecuali para nabi dan rasul. Apalagi nang kaya kita-kita nih, kaliber urang awam, hampir hari-hari begawi dusa. Kada di mata, kada di talinga, kada di muntung, kada di jariji, di mana-mana ai. Mata ni sudahnya dah hari-hari kada kawa mailingani lagi kita. Kulih ka kiwa, harat barangnya. Kulih ka kanan, bagus barangnya. Lihati di muka, mangkining barangnya. Baputar ka balakang, mambari kapingin barangnya. Ayo pian, mata kita ni lapah dijaga. Talinga lapah menjaga. Muntung sudahnya basasambat macam-macam. Wayah ini muntung banyak ai baranai, tapi nih jariji keriting manyambati urang di medsos. Ini sama nih jar ulama, hukum jariji mengetik sama dengan hukum lidah nang baucap. Makanya hati-hati bakatik-katik di status, mangomen-ngomen medsos. Amun dasar kada penting, kadada kebaikan, kada usah bapandir di medsos tu. Ni apa-apakah dikumen. Urang-urang nang baik haja disambati. Tuan guru tuh kadada nang kananya, luput tarus. Tuan guru nyambat kaini, luput. Sidin jelaskan nang kaini, luput. Luput tarus kisah inya pang paalimnya sudah. Apa-apakah digawi urang hingga ada salah. Sudahnya maurusi rumah tangga urang. Tu katuju banar di medsos. Urang tu lihatakan haja urang, urang kada salah loko. Hah, kada salah loko. Jangan maurusi rumah tangga urang. Iyalah. Sidin duduk di warung makan dua laki bini. Ada ja nang manyambati, katuju ai duduk di warung ja, gratis. Amun aku, kusahuti, aku bayar walai jar urang. Mun kada caya takuni ha tukang warung. Bahapal. Han, kanyamanan lalu lah manyambati. Sudahnya manyambati macam-macam tu. Kaitu tu. Sama halnya artinya bila tadapat anu urang kawin disambati. Han, salah lah urang kawin. Oh, salah lah urang kawin. Nah, nang salah tu bauntung ai manjablay, salingkuh, ipar adalah maut. Nah, tu salah ngintu. Ha, amun urang kawin, bapa bagaduhi urang kawin. Jangan, jangan, muntung dibiasakan bajaga, jariji dibiasakan bajaga, jangan sampai sembarangan mengetik. Pada intinya, kita-kita manusia ini tidak pernah lepas daripada kesalahan. Akan tetapi, sebaik-baik urang nang bersalah adalah orang yang mau mengakui kesalahannya dan bertaubat dari kesalahannya. Ini urang nang paling baik. 1445 sudah berjalan satahunan sampai malam ini. Mungkin banyak dosa kita di masa lampau. Mungkin dosa kita banyak banar hudah. Tapi jangan pernah putus asa. Walaupun 1445 kita bergelimang dengan dosa, ayo 1446 buka lembaran baru. Dulu kita ahli maksiat, ayo sekarang 1446 tobat dari maksiat. Jar Habib Munzir, jangan pernah engkau bosan bertaubat sampai engkau bosan melakukan maksiat. Paham kah pian kata-kata sidin? Jangan pernah bosan melakukan taubat sampai engkau bosan melakukan maksiat. Artinya manusia tu ada sampai kepada titik bosan, titik jenuh dengan maksiat. Dah handak lagi inya bamaksiat. Ada masanya manusia kaya itu. Ada orang biasanya tiap malam main bibinian. Ini kada baung lagi nih, lundu. Saking baliurnya lawan bibinian. Binian kaya apa haja naksir tarus. Tiap malam main bibinian, samalaman tu kadang-kadang dua membawa bibinian ke kamar, dibawa naiknya ke mana-mana bibinian. Tapi orang ini kaina lihati ja, mun Tuhan mahandaki inya jadi orang baik, ada saatnya inya tu jenuh dengan perbuatan inya. Tawari urang bibinian 10 ikung batilanjang di hadapan inya, iya kada naksir lagi. Kada handak lagi. Kenapa? Berarti inya sampai kepada titik jenuh dengan perbuatan itu. Kawa tuh inya betobat bila sudah jenuh nang kaya itu. Makanya tugas kita nih bila salah, tobat. Terjatuh lagi, tobat lagi. Oh, jatuh lagi, tobat lagi. Terus kaya itu. Teruskan bertaubat sampai engkau bosan melakukan maksiat. Ada kena sampai wayahnya. Makanya terusakan ja betobat tuh. 1445 tadi ahli maksiat, tahun baru ni tobat. Tahun nang lalu kita ni kada baik, tahun ini jadi baik. Oh, tahun ini tadi sudah baik, tahun nang hanyar jadi lebih baik. Kita beusaha nang kaya itu. Sekira-kira kita tuh beuntung. Ya lah, man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabih, jar Nabi. Siapa nang hari ini lebih baik daripada hari kemarin, ini orang beuntung, jar Nabi. Rabih, orang nang beuntung. Nah, Bapak Ibu sekalian yang ulun muliakan, kalau kita belajar dari sejarah masa lalu, berapa banyak urang-urang nang jadi wali ternyata latar belakang mereka ahli maksiat. Coba aja pian buka dalam sejarah wali-wali itu. Entah pian buka dalam kitab Hilyatul Auliya, atau pian buka dalam kitab Syarah Ainiyah yang ditulis Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Zain bin Alawi Al-Habsyi, muridnya Imamul Haddad. Banyak orang wali latar belakangnya ahli maksiat. Tapi kenapa mereka bisa jadi wali? Karena mereka menjalani taubat. Contoh, kira-kira pian kenal dengan ngaran sidin. Nama beliau mendunia terkenalnya, Al-Imam Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad. Kenal lah pian? Ngarannya, mun urangnya nyata ai dah tahu. Ulun gin dah tahu. Fudail bin Iyad tahu lah pian? Pernah lah mendengar ngarannya? Ini wali terkenal seduniaan. Fudail bin Iyad siapa baharinya? Sidin bahari rais qat'it tariq, raisu qutta'it tariq, pimpinan atau ketua perampok. Angkat tangan di sini nang suah merampok. Ada lah kira-kira nang suah merampok? Bah, kada cucuk guru ai ja batakun kaya itu, katahuan urang balang. Kada, maksud ulun tuh kaya ini nah. Sajahat-jahatnya kita, kita kada pernah merampok, alhamdulillah. Ya lah, mun mancuntan gangan urang bisa haja pang sako. Membawa bulik iwak urang, kada bapadah. Mancuntan bawang urang di pasar, licel. Urang di pasar manimbangakan bawang sakilo hudah, sakalinya manimbai pulang. Nang tukang juali kada malihat, nah ja manimbai lima biji, manambahi. Maling kada? Maling, walau lima biji maling, cil ai. Sudah urang manimbangkan tuh, jangan ditatambahi lagi. Ya, sejahat-jahatnya kita, alhamdulillah kita kada pernah terlibat perampokan. Wal iyadzu billahi min dzalik. Tapi Imam Fudail bin Iyad, rais qutta'it tariq, katuanya perampok, pimpinannya perampok. Siapapun perampok nang terkenal pada zaman itu, pasti anak buahnya Fudail bin Iyad. Ayo pian, ahli maksiatnya sidin tuh kaya itu. Suatu saat ternyata Allah menghendaki sidin betobat. Allah menghendaki sidin jadi orang baik. Yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Zain, "Wa sababu taubatihi isyqu jariyatin," kata beliau. Penyebab Imam Fudail bin Iyad ini tobat karena beliau sedang kasmaran dengan seorang wanita. Nah, ini hebatnya lalakian ai binian. Binian itu bisa merubah kehidupan lalakian. Ada lalaki nang asalnya patah semangat, jadi semangat gara-gara bibinian. Ada jua nang asalnya semangat, gara-gara biniannya langsung bunuh diri. Ada jua binian ni maantara, Bisa maubah jadi baik, bisa maubah jadi kada baik. Orang jatuh cinta tu kan macam-macam bisa berubah karena inya ingin maambil hati orang nang dicintainya. Napa jar Rhoma Irama ta? Ada yang dicinta giat bekerja. Rahatan jatuh cinta, rajin begawi, handak kawin pang. Ngumpulkan jujuran gasan biniannya. Ya, itu memang lalakian nang jagau tu memang kaitu. Lakian nang jagau tu bukan berani menjanjikan sebuah janji haja lawan pasangannya. Lalakian nang jagau itu yang berani mendatangi orang tuanya, lalu sama-sama menghadap ke KUA. Itu jagau kaitu tu. Hah? Nang ngajar istilah pantun tu napa ta? Anu, jalan-jalan ka Banjarbaru, ujar. Beli kue, namanya kue bolu. Yang bisanya cuma ngajak bertahun baru, akan kalah dengan yang ngajak datang ke penghulu. Nah, kaya itu. Ya lah. Nah, orang ka penghulu itu nang wani, itu nang jagau. Jadi Imam Fudail ni jatuh cinta lawan bibinian. Saking gilanya sidin wan bibinian itu, ka mana bibinian tadi bajalan, diiringi sidin. Ka mana binian tadi tulak, diumpati sidin. Mamburintil. Ngerti lah mamburintil? Mamburintil pang, ka mana biniannya tulak, umpat. Malelek. Ka situ kamari malelek wan bibiniannya. Orang lagi jatuh cinta. Nah, ketika beliau manyasahi bibinian tu tadi, tiba-tiba bibini itu masuk ke sebelah tembok, masuk ke sebelah dinding. Imam Fudail tatinggal di sebelahnya. Ternyata di balik dinding ada orang membaca ayat Quran. Ayat itu berbunyi, "Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah." Gin situ ja ayatnya. Bahasa kita, "Ui, urang nang baiman, pabila lagi ikam handak ingat wan Tuhan? Pabila lagi ikam handak takutan wan Tuhan? Pabila?" Bahasa kita kaya itu. Imam Fudail mandangar ayat itu langsung siup. Gemetar awak sidin, pingsan. Pingsan, tapi muntung kawa bapandir. Sambil pingsan itu muntung sidin baucap, "Ya Rabbi, qad an." Wahai Tuhanku, sungguh inilah sekarang waktunya. Ulun takut lawan pian, ulun akan kembali kepada pian. Penyebab awalnya memang jatuh cinta, tapi penyebab berikutnya ayat Quranlah yang melemahkan hatinya Fudail. Akhirnya tobat. Bangun daripada pingsannya tadi, tobat. Ketika beliau tobat, maka beliau mencari guru, dapat ilmu nang banyak, diamalakan sidin, akhirnya jadi wali. Terkenal namanya seduniaan. Nah, sekarang coba kita pikirkan. Sekelas Fudail bin Iyad, indungnya parampok, kawa ha jadi wali. Karena beliau sungguh-sungguh menjalani taubat. Lapah lo itu, tobatnya perampok tuh lapah banar. Lapah. Karena menyangkut harta orang lain. Mungkin beliau menyelesaikannya dengan cara yang saat itu bisa beliau lakukan. Nang mana artinya harta nang kawa dikembalikan sidin langsung dikembalikan. Sisanya guru sidin nang membimbingnya. Karena ini kaitannya dengan orang lain langsung. Nah, makanya hati-hati Bapak Ibu, kita bila berkaitan dengan hak-hak manusia ini paling barat. Amun urusan dosa lawan Tuhan, tanyaman tobatnya. Asal bujur-bujur tobat, Allah mau menerima. Biar artinya mulai bumi sampai ke langit dosa kita. Tapi bujur-bujur tobat, mau ai Tuhan menerima. Tapi bila ada kaitannya dengan manusia, Allah kada mau menerima dulu. Kecuali sudah minta halal dengan yang bersangkutan. Tuh bayangakan, nang katuju manyambati orang di medsos. Kamana minta ampun, uh? Ha, nang katuju manyambati urang, katuju maurusi urang, kamana minta ampun, kamana minta rela? Iya, lamunnya lagi hidup banyak bisi amalan. Pas kena di akhirat, mungkin banyak nang ditapal-tapal. Gara-gara manyambati urang, oh, membawa amal sing banyakan, jadi muflis, bangkrut. Bangkrut nih urang. Amalan sing banyakan, rugi karena diunjuk lawan orang nang disambati. Apalagi mun kada baamalan, sudah kada panyumbahyang, kada pamuasa, manyambati urang katuju, hutang kada bisa bayar, langkap. Maka gawian maksiat apa nang handak diandalkan di hadapan Allah? Kita renungkan sama-sama itu. Kita ni memang ahli maksiat, ayo tobat, ayo tobat. Nah, ini salah satu contoh kisah urang wali nang latar belakangnya adalah ahli maksiat. Ada lagi wali nang latar belakangnya termasuk ahli maksiat. Siapa beliau? Utbah Al-Ghulam. Imam Utbatul Ghulam. Utbatul Ghulam ini barataan maksiat dicoba sidin, pernah terlibat. Mabok pernah. Istilah kanakan wahini kan model apa ngarannya? Ya, topi miring pernah nginum. Mahiyut nang putih-putih kaya galapung tu bisa. Hah? Anu, apa ngarannya? Jinit. Bisa jua barasuk lawan jin. Jinit. Andak ja sini. Makasih banyak. Bisa sidin mabok. Terlibat judi, bisa sidin. Ini wahini nih camuh banar. Nang kakanakan gila-gilanya game online. Pokoknya bila kakanakan nih gila game online. Kada ML, kada FF. Tuh kakanakan tuh mun gawian. Gila dengan game online, anak-anak kita sekarang. Makanya Bapak Ibu, kalau bisa kita batasi anak kita main HP. 1 jam cukup, ambil HP-nya. Biar inya nangis. Robah gaya hidup inya tuh dirobah, jangan ketergantungan dengan HP. Me-game online kakanakan wahini. Yang agak-agak dewasa sedikit, lagi gila-gilanya judi online. Nih, kada nang rakyat jelata haja am. Termasuk artinya nang bapangkat gin terlibat jua lawan judi online. Kalau sudah pejabatnya umpatan judi online, apa nang diharap dari rakyat? Pejabatnya haja main judi, rakyatnya pulang maka am. Nyaman banar rakyat maniwas, aku tahu aja pada kapala anu, kapala anu tu gin main judi jua jar. Ayo pian. Han, nang diwasa-diwasa terlibat judi online. Nah, pina tutuha, tutuhaan terlibat pinjaman online. Camuh banar. Pinjaman online. Aduh hai. Katuju banar behutang. Hidup tu mun kawa jangan behutang. Sakit kapala mikirkan. Ad-dain hammul lail wa dhullun nahar. Hutang itu duka cita di waktu malam, kehinaan di waktu siang. Tuh hutang tuh, maulah pikiran kada tenang. Hanyar maandak kapala di bantal, sudah tabayang tanggal. Tanggal berapa leh isuk ja? Kada tenang. Orang pacang datang managih hutang. Iya, mun ada gasannya nang dibayarkan. Mun kadada pang, minik. Makanya mun kawa jangan behutang. Mun kawa. Tapi lamun kada kawa jua pang, behutang ai, tapi niat handak bayar. Insya Allah dipermudah oleh Allah. Salah satu amalan supaya lakas lunas hutang. Napa amalannya? Dibayari. Tu lain amalan guru ai jar. Salah satu amalan supaya lakas lunas hutang, antara azan pertama hari Jumat dan azan kedua hari Jumat disempatkan membaca Inna anzalnahu fi lailatul qadar sampai habis tujuh kali. Sampat aja kalo? Antara azan pertama lawan azan kedua. Dua kali kalo adzan wadah kita nih. Nah, antara adzan pertama lawan adzan kedua, tuntungakan baca inna anzalnahu fi lailatul qadar sampai habis tujuh kali. Amalkan itu setiap Jumat, insya Allah ditolong Tuhan lakas melunasi hutang. Insya Allah. Mudahan nah di hadir ni mana tahutang lakas lunasan. Nah, mana nang panyaringnya tak? Terindikasi. Saraba salah guru ni jar. Diaminakan salah, kada diaminakan salah. Intinya mau kita ada tahutang, berdoa tarus supaya lakas lunas. Jadi Imam Utbatul Ghulam macam-macam maksiat pernah digawi sidin. Suatu saat sidin ni kana titik jenuh dengan maksiat. Lalu kemudian beliau tobat. Ya Allah, diri ulun kotor, diri ulun kada baik. Ulun handak tobat, ya Allah. Tobatlah sidin bujur-bujur. Ketika beliau bertobat bujur-bujur, lalu beliau ini ingin memastikan apakah tobat sidin ditarima atau kada. Ya kan tobat tu ada cirinya. Bila tobat tu ditarima ada ciri-cirinya. Adapun sidin ini meminta kepada Allah tiga macam untuk memastikan tobat sidin apakah diterima Allah atau tidak. Tiga nang dipinta sidin. Jadi pas sidin betobat itu, Bapak Ibu, pertama diucapakan sidin, "Ilahi, in kunta qabilta taubati wa ghafarta dzunubi fa akrimni bil fahmi wal hifzi hatta ahfadha kullama sami'tu minal ulumi wal Qur'an." Ini nang pertama. Ujar Imam Utbatul Ghulam, "Ya Allah, jikalau pian sudah nerima tobat ulun, sudah maampuni dosa-dosa ulun, ulun minta bukti, ya Allah. Pertama, muliakanlah ulun dengan Engkau berikan kepada ulun lakas hafal, lakas paham apa nang ulun dengar dari ayat suci Al-Quran dan ilmu-ilmu yang lain." Setelah beliau tobat, sidin ni mendengar urang baca Quran, ya langsung hafal. Mendengar aja hafal. Itulah hebatnya Quran, pian. Karena Quran tu kada berubah, dijaga oleh Allah. Beda dengan bahasa Suryani. Itu bisa berubah-ubah. Ada bahasa jin, ada bahasa semut, ada bahasa cacing. Apa aja bahasa cacing semalam tuh? Hasya, hashi, kashida aja bahasanya. Camuh jua. Ini bahasa bidadari pulang. Bahasa bidadari kaluarnya, "Asyakalai, asyakalai." Ngapa-ngapa kah? Ya Allah, ada nang maumpati. Coba pang suruh baca Quran, bisa lah. Beliau toh nang kisah bebahasa cacing, bahasa samut tadi. Suruh pang baca Quran. Amun bujur-bujur kiai, masa kada bisa baca Quran? Munnya bujur-bujur kiai, baca kitab kuning santai ai. Kada suah tadangar baca Quran lagi, membahasa cacing paham banar. Tahu ja lah pian orangnya. Hei, nya lalu tarus ai di beranda TikTok tuh lalu tarus. Ya Allah, macam-macam haja wahini. Balum Dajjal lagi datang pian. Balum Dajjal. Hanyar nang kaka itu banyak nang nyanyuk sudah. Ada ha nang maumpati, bingung jua ulun. Iya jar almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ bahari, Indonesia ni pasar bagus, apapun dijual laku. Sudah jelas-jelas setelah Nabi Muhammad tidak ada lagi nabi, ada haja nang mangaku di Indonesia, ada nang maumpati. Aneh jua. Ada nang mangaku jadi Jibril. Ya, ada jua nang maumpati anak buah Jibril nih. Zaman Presiden SBY dahulu tuh nang mangaku jadi Jibril. Ya, alhamdulillah ditangkap oleh kepolisian kita karena menistakan agama. Dihukum 2 tahun kalau kada salah. Karena penistaan terhadap agama itu. Kada ada Jibril tu bibinian kelaminnya. Aneh-aneh. Busiah lagi haid, kayapa maatar wahyu? Kan? Alhamdulillah ditangkap oleh kepolisian kita. Nah, itu salutnya kita dengan kepolisian. Artinya kada hanya menangkap penjahat, perampok, teroris, Jibril tangkap buhannya. Nah, itu. Macam-macam Indonesia ini pasar bagus. Hilang nang azan gaya orang bakalahi semalam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Azan kaitu hilang nang itu, timbul pulang nang pandir bahasa cacing, bahasa samut, kisah paham, bahasa bidawang, bahasa kura-kura, ngapa-ngapakah? Ya Allah. Akhir zaman, Bapak Ibu, akhir zaman, hati-hati memilih guru pun, hati-hati. Hadzal ilmu dinun, jar Imam Malik. Hadzal ilmu dinun. Ini ilmu adalah agama. Fanzuru amman ta'khuduna dinahu. Perhatikan kepada siapa kalian mengambil ilmu tersebut. Mengambil agama tu lawan siapa? Dicek guru ni bujur kada? Sakulah di mana? Baguru lawan siapa? Sanadnya nyambung kada sampai ke Nabi Muhammad? Sehingga dikatakan al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil basyar. Ilmu nang diakui, ilmu nang basambung sampai ke Nabi Muhammad. Kada na ilmu mangaradau kaitu tu kada. Urang ilmu basanad, balajar bujur-bujur kaitu nah. Nah, mudahan nah kita selamat daripada ajaran-ajaran nang sasat kaitu lah. Jadi sidin ni imbah tobat langsung diberi Tuhan pahapalan, pamahaman. Mendengar Quran, mendengar anu ilmu-ilmu agama langsung barikit, langsung paham, langsung mangarti. Itu tanda tobat sidin diterima nang pertama. Lalu sidin baucap pulang, "Ilahi, in kunta qabilta taubati wa ghafarta dzunubi fa akrimni bi husnis saut hatta anna kulla man sami'a qiraati yazdadu riqqatan fi qalbihi wa in kana qasiyal qalbi." Ya Allah, yang kedua ulun minta bukti kalau tobat ulun diterima, kalau dosa ulun sudah pian ampuni, ulun minta barii ulun suara nang merdu, sehingga setiap orang nang mendengar bacaan ulun, walaupun hatinya pangarasan lebih karas daripada batu, bila inya mendengar ulun babacaan, hatinya langsung lamah. Ternyata ini dibari Tuhan jua lawan sidin. Bila orang mendengar sidin baca Quran, manangis pian. Bila orang mendengar Imam Utbatul Ghulam membaca ayat, penjahat kaya apapun tobat di hadapan sidin. Ayo. Suaranya merdu, suaranya harat, tapi menyentuh ke relung hati. Menyentuh ke relung hati. Pian biasalah mandangar nang diputar di Masjid Al Karomah rajin, nang mangaji. Siapa Ustaz ngaran qorinya tu siapa? Siapa? Syekh siapa? Allah, kada ingat nah. Siapa ngarannya? Ada kalo nang di Al Karomah, Masjid Al Karomah rajin. Mesir tu, Al Misri tu. Syekh siapa ngarannya? Ha? Abdul Rasyid. Abdul Basit. No, Abdul Basit. Nah, Syekh Abdul Basit. Nadanya tu nada kakaitu ja. Tapi bacaan sidin tu menyentuh ke dalam hati. Jadi orang nang mendengar ni rasa kaya apa kaitu nah. Ada terasa manis menyentuh ke dalam hati. Kada berataan orang lo bisa kaya kaitu. Kada berataan orang bisa nang kaitu. Termasuk orang-orang nang bapidato, orang-orang nang bacaramah, orang-orang nang memberikan nasihat. Kada berataan tarasa manis ke dalam hati itu, kada berataan. Tapi ada orang-orang tertentu nang diberikan oleh Allah, memang bila kita mendengar, hati kita tuh nyaman. Hati kita tuh nyaman menerima dan terasa manis, kaitu nah. Itu Allah ampun pemberian nang kaya kaitu. Allah nang memberi. Nah, Imam Utbatul Ghulam dibari Allah kaya kaitu. Bila sidin bababacaan, sapangarasan kaya apapun manusia, lamah jadinya. Itu nang kedua. Lalu sidin meminta tanda nang nomor tiga, "Ilahi, in kunta qabilta taubati wa ghafarta dzunubi, fa akrimni birrizqil halali warzuqni min haitsu ahtasib wa min haitsu la ahtasib." Ya Allah, jika pian narima tobat ulun, sudah maampuni dosa ulun, ulun minta bukti, buktiakan imbah ulun tobat ni tambah sugih, ya Allah. Imbah ulun tobat ini, pian berikan rajaki lawan ulun nang kawa ulun kira-kira dan rajaki nang kada ulun kira-kira. Nya ada kalo rajaki nang kawa kita kira. Contoh, rajaki nang kawa dikira napa? Gajih tiap bulan. Tu kawa dikira. Berapa jar urang gajihmu sabulan? 4 juta satangah jar. Tu kawa mangira ngarannya. Tapi ada jua rajaki tu nang kada dikira-kira. Timbul-timbul ha, dapat duit 20 juta. Baca Fatihah wara lapan kali. Di mana kajadiannya? Di Palangka. Jadi pas gubernur datang di acara kita nih, gubernur datang maminta baca Fatihah 13 kali. Disuruh sidin anak yatim. Sidin lima kali sudah baca Fatihah. Jar sidin, adakah anak yatim di sini, jar. Badiri ya anak yatim nih. Sakali badiri, baca deng, jar, anu, Fatihah lapan kali lagi. Bacanya lapan kali bulik, ajudan handak maunjuki 10 juta. Kada, kada, jar gubernur, 20 jar. Hah, takajut-kajut kakanak, asa manggetar tangannya, 20 juta. Mana kakanak suah japai duit 20 juta? Nah, manggetar inya. Nah, anak yatim. Itu namanya rajaki kada disangka-sangka. Hadir di acara tablig akbar, pas urang baundian. Tuan rumah nih maadakan undian. Malam ini kada loko. Kadada pang undiannya loko leh. Tuan rumah nih maadakan undian. Pas dasar rajaki kita, sakali urang manguncang, gugur umroh. Kita nang dapat. Ni ngarannya la ahtasib, nang kada aku kira-kira dintu. Rajaki nang kada dikira-kira timbul ha. Saurang nang dapatnya umroh. Nah, jadi sidin imbah tuntung tobat tu akhirnya makin basugih, makin barajaki, makin banyak baduit sidin. Jadi setelah sidin malihat tiga tanda itu, maka beliau mengatakan, "Ya Allah, terima kasih, pian sudah nerima tobat ulun." Jadi wali sidin. Bahari ahli maksiat, tapi kemudian menjadi ahli taat dan bahkan menjadi seorang wali. Ayyuhal muslimun, dari pelajaran-pelajaran ini, apa yang sangat penting kita bawa oleh-oleh malam hari ini? Yang sangat penting adalah ulun mengajak diri ulun dan pian-pian sabarataan, kalau 1445 tadi kita memang banyak maksiat, kita memang kada baik, ayo sama-sama esok kita buka lembaran baru 1446 Hijriah, kita sama-sama bertekad untuk jadi orang baik. Ayo tobat, perbanyak istighfar, kembalilah kepada Allah. Kalau ada sangkut paut dengan makhluk, ayo barilaan. Ayo barilaan, minta rela. Kalau ada kesalahan lawan siapapun, ayo barilaan, minta halal. Kesalahan dengan Allah, ayo tobat. Sembahyang lima waktu diperhatikan. Kalau toh ternyata ada ketinggalan, segera diqadha. Puasa Ramadan dihitung berapa hutang, lakasi bayari. Ada urusan dengan makhluk, lakasi minta halal. Ayo sama-sama kita bertekad bulat jadi orang yang lebih baik di tahun baru ini. Kiranya cukup itu yang ulun sampaikan. Mudah-mudahan manfaat untuk ulun dan pian-pian sabarataan. Semoga semuanya yang hadir panjang umur, sehat afiat, qabul barataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampih, nang tahutang lakas lunas, nang balum kawin lakas kawin, nang balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian. Mudahan kita barataan hidup beberkat, salamat dunia, salamat akhirat, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan almarhum yang kita hauli pada malam hari ini diampuni segala dosa-dosa beliau, diangkat derajat beliau, diberikan di dalam kuburnya menjadi raudhah min riyadil jinan. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.